La fleur et le caméléon, écrit et conté par Delattre Mélissa. Nous pouvons faire naître une histoire d'amour à n'importe quel moment de notre vie. Je t'invite à fermer tes yeux et à laisser ces mots guider ton imaginaire. Connaissez-vous l'histoire de cette fleur qui possédait le pouvoir d'enchanter son entourage? Ses couleurs et son parfum éveillaient l'instant tant recherché de la savoureuse présence. C'était un temps où cette fleur rayonnait la magie de l'innocence. Malheureusement, ces moments ensoleillés, au fil des lunes, s'assombrirent de nuages, et la fleur, à force de tempêtes, perdit de son éclat. Elle se fanait à moitié déterrée. Elle pensait qu'elle ne pouvait plus aimer. Le cœur éteint, son monde intérieur se vidait à chaque pétale qui tombait. Un matin, elle entendit un chant osant éveiller son écoute. Douce et joyeusement poétique, cette voix se rapprochait de ses racines dénudées. L'inconnu s'arrêta à son pied tout en continuant de chanter. Étonnée, mais sans frémir, d'une oreille silencieuse, elle écouta le jeune étranger. Celui-ci contait les mots de la nature avec beaucoup de gaieté. La fleur intriguée se mit à lui parler. « Bonjour, jeune caméléon. Pour qui chantes-tu ainsi ? » ?»« C'est pour toi, jolie fleur. Je te chante la mélodie du soleil et de l'eau, de l'air et de la terre. Le soleil m'assèche, l'eau m'a oublié et la terre s'en est allée. Il ne reste que le vent qui me balaye jusqu'à m'épuiser. Et tu chantes pour moi ? Mais je suis une fleur complètement fanée. Tu t'es peut-être oubliée, mais tu es la seule qui m'ait écoutée. De ce fait, cette chanson t'est destinée. Mes paroles ont été perçues que par celle qui les a entendues. À ces mots, la fleur sentit quelques pulsations venant de son cœur. Elle ouvrit un peu ses pétales pour mieux observer cet inconnu qui éveillait sa curiosité. « Comment fais-tu pour qu'apparaissent sur ta peau ces belles couleurs ?» Tout en recouvrant de terre les racines de la demoiselle, Caméléon lui répondit. « Chacune de mes couleurs apparaissent selon mon état du moment. Lorsque je chante, je suis bleu. Lorsque je me repose, je me teinte de marron. Et lorsque je dois m'activer, du rouge apparaît. Mais là, tu es d'un vert flamboyant, parsemé de taches joliment colorées. Quel est ton ressenti de l'instant qui te donne tant de beauté ?
C'est toi, jolie fleur, qui pigmente mon humeur. Je ne sais pour quelle raison, plus je recouvre tes racines, plus tes pétales se gorgent de vie et mes couleurs se multiplient. Je me découvre à travers toi et j'aime ce que je vois. La fleur sentit spontanément sa sève monter le long de son pédoncule. Son essence se mit à dansauter et le caméléon à fredonner. Sa corolle s'ouvrit délicatement et s'est mêlée à ce chant velouté qu'elle vit de nouveau les montagnes, les couleurs et les saveurs. C'est dans ce doux frémissement que ses sens s'éveillèrent là, dans cet instant, sorti de l'ordinaire. Le caméléon était léger, ce troubadour des chants oubliés, celui que personne n'écoutait, avait redonné vie à une fleur déracinée. Il avait juste suffi d'un élan non réfléchi pour créer cette magie. La fleur se rapprocha du jardinier coloré. Tu es la pluie, le soleil et la terre réunis. Tu es tout ce qui me nourrit. Je te donne une de mes graines pour que tu puisses la faire germer dans une autre contrée. À chaque nouveau frémissement, une nouvelle semence naîtra et ainsi je ferai partie de tes voyages. Je deviendrai tes pieds et tu seras ma joie. Je chanterai l'aventure de la fleur qui voyageait et personne ne me croira. Tous deux rirent aux éclats. Et c'est le cœur soulagé que la fleur vit son caméléon s'éloigner. Une partie d'elle était dans sa poche, endormie, prête à renaître. Cet amour devint éternel. De caméléon en fleur, la graine fut transmise. Aujourd'hui, sur tous les continents se trouvent des fleurs qui se déplacent sans se déraciner et des caméléons solitaires chantant ce merveilleux fond de cœur.